video ngày nắng nhôm nâng tay để cho mùi đẹp ra phân mà ngay tay mà đón tờ khí tay nhôm mặt đang thay nhôm sang sạc lúc này tờ nà tế cứ chê đại chế đi tờ bằng nhôm còn đang hiệp chấm plan ở nhôm thấy có đẹp nhôm môn tế tờ đó ngay bằng quạt thẹp mà đón mặc lại mà đón mặc lại mà đón mặc lại chẳng chẳng đang thay lọc nâng sờ bài dần ná hay tờ lại nà khác cũng lấy tăng nà tờ khí của ấy để trong video miền ca surprise đẹp ra đại có đặt đăng lươn តាមដានជាមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាអូខេជីបងមីបងមីបងជំរាបសួរក៏ដូចជាសួស្តីទាំងអស់គ្នាខ្ញុំបុនលេងស្វាគមន៍មកកម្មវិធីថ្មីថ្ងៃនេះយើងវ្លុកទៅដែរទាំងអស់គ្នាយើងទៅដេតថ្ងៃពេញតែម្ដងសាច់ទឹកក៏ដេតតែចង់ប្រាប់មួយទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះវ្លុកពិសេសថ្ងៃខែពួកខ្ញុំទៅដេតពីអ្នកមែនប៉ុន្តែខ្ញុំមិនមែនជាប្រចាំដេតនឹងដល់ខ្លួនឯងគឺអេឌីទ័រខ្ញុំគាត់អ្នកជាប្រចាំដេតនឹងឲ
ងហើយយើងធ្វើអញ្ចឹងចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ទាំងអស់គ្នាថាទោះបីជាអត់មានម៉ូតូអត់មានឡានអត់មានអីក៏ដោយតែបើសិនជាយើងមានចិត្តស្រឡាញ់គ្នាយើងចង់ទៅដេតយើងជិះឯទៅដេតក៏បានដែរអញ្ចឹងចាំមើលតាមដានថ្ងៃនឹងជាមួយខ្ញុំថាតើយើងមានសកម្មភាពអីគេខ្លះសប្បាយស្បាយគេខ្លះយ៉ាខ្ញុំខានកាន់កាមេរ៉ា vlog និយាយខ្លួនឯងយូរដែរហីនេះនេះថ្ងៃនឹងដេតមួយម៉ាមីទៅដេតហើយណាកូននៅផ្ទះគឺកូនល្អខេកុំខំកុំគៀមកុំអីហ្នឹងណៅ kiss kiss អាកត់កែ Hello pro Hello កន្លែងនៅថៃទៅទី1កន្លែងណា pro ទៅទីលៃសិនជាមកនៅ place of hop អែមណាតុកតុកណាទៅមួយដល់ដល់ព្រៀនមែនដែរដល់មួយមានកៅអីនឹងដល់គ្នាហើយតើប្រកាសបាត់បាយបងបងក្រាបហេអឺជែកក្រាបថានៅកន្លែងហ្នឹងនីកោបឆ្ងាញ់ចូលបងយកកោបទៅយកសុបអូខេអូខេហើយលេខទី1ណាទៅខ្ញុំកំពុងញ៉ាំទៅកោបមែនតែនប៉ុន្តែដោយសារតើជែកវិកមិនខាននៅនឹងទៅកោបឆ្ងាញ់ដល់បែបចឹងតែខ្ញុំចង់ថាអ្នកមានគូគេចំណិនចឹងថាយើងតែណាអញ្ចឹងយើងអាចសាក់ពីមុខបានបាមួយមុខញ៉ាំវិញហ្នឹង Now we eat យើងទៅសូហ្វាកន្លែងទី1ឆ្ងាញ់តែបើញ៉ាំម្ដងពុកពោះញ៉ាំកន្លែងទី2ຕ້ອງស្ងល់ថាកន្លែងទី1 local ដល់កន្លែងទី2យើងកន្លែងទី1 Hello Helloគេសិតតំណឹងរែកចប់ជាដើរទៅផ្ទះគាត់ខ្ញុំយ៉ាសម្លេងបិទកណ្ដាស់នៅខាងក្រោយហ្នឹងអូលេង Mission Impossible មែនតើអូនចាំដល់សบายពេលលេងលាក់ចឹងហ៎និយាយទៅគឺថាយើងត្រូវទៅហៅជាដើរហ្នឹងហើយយើងត្រូវយកសមុទ្រពីជាដើរហ្នឹងដើម្បីទៅយក location មួយទៀតដើម្បីទៅយក location មួយទៀតវ៉ាឥឡូវគេឲ្យ clue ថាហៅកន្លែងជាដើរដែលមានរិស័យបិទហ្នឹងហើយជាដើរនេះជាដើរទី1អត់ឃើញអីទេអូយេយេយេអូនេនេនេនេនេនេនេនេ107កែងឲ្យ217ហើយយើងទៅហៅ Google Map សិនថាអត់ទៅផ្លូវលេខ107ហើយអត់បងហ្នឹងហើយ107 217ជែកអើយជែកចង់ឲ្យពួកខ្ញុំទៅទីណាកែងអីគេទៅកាត់មិនតាមែននេះអត់ឃើញណាណាណានេះនេះនេះនេះសៃណបានហងអូខេស្នូលខាអាស្នូលខាអាឥឡូវយើងឆែកមើល location តបស្នូលខាអាឈ្មោះកន្លែងនេះក៏ឲ្យទៅរកស្នូលខាអាអូកែងណយម៉ោង12បាទclose yeah ងាយពុតងាយពុតងាយពុតបើម៉ោង12បាទចាអរគុណអរគុណអរគុណនំមកចាយអូនខាងគេស្អាតតែយើងមកថ្ងៃហ្នឹងគេបិទគេបើកតាំងថ្ងៃពុតដល់ថ្ងៃសៅរ៍អូនមិនឲ្យចោលគេចំកម្មវិធីយ៉ាងសិនទី3ទី4ទីដោះជំរុញតាមការកំណត់សួស្តី my pro តើដល់ហើយដល់ហើយតែគេថ្ងៃហ្នឹងគេបិទប្រយមើលគេបើថ្ងៃពុតប្រយមើលថតរូបលេងហ្នឹងហើយយើងថតរូបលេងនៅហ្នឹងសិនហើយចាំយើងទៅតទៀតពីលន
no reply from Jake. Lại sao tại Jake cũng chỉ tạm lấy trong việc ăn thang. Chỉ no mà. Thang là những chi tiết cả là sốt trắng to, sờ bàn dạng này là to. Khi cứ ăn mình chưa có mà học quân một hồi lại cho để cho má cho tôi nhầm giùm một. Hello, my brother. Vậy tớ nhóm hai bình lên cùng mùa ban để một cái nha hai cùng mùa ban đa mà ngày đa tới chọn cái lấy. So today is like fun day. Yeah. Phê đắn fun day. Vậy dân hồ crab môi tia đây. ไอ้เดเดปราชังบ้านเนี่ยเยจําเจ๋งตะลุยได้นั่นน่ะอย่าอาจจะโดนในช่างบ้านหมายมึงเป็นอะไรจังเลยช่างบ้านมาหางอ๋อไอ้อาการที่ช่างบ้านมาหางบ้องในมิสเตอร์บีซินน่ะบ่ให้ตึ้งม่องมาหางเหมือนกันจังนิยายแท้กลายสิไอ้ដាក់ខ្ញុំទៅពីកន្លែងបីកន្លែងមានទុបទឹកហ្នឹងឥឡូវឈឺនោមបងអត់អីសង្ឃឹមលោកខេឆាន់ខ້ອຍមានទុបទឹកទេពីយើងមកដើរ chẳng tay nháy miên tờ dơ đó nghe trên lối cho bà sân nhà mà nhảy trong phê đẹp thê hái chê cò lẹ cả lại mùi tiết dương còn thua đậm đà tam crep xây cả lại mùi tiền chạy tha phụ nhom ao mà đông đi trăng châu vô tè đại ban châu trăng ngày nó tìm hot ban châu hài ồ bên ta là trong đẹp thành trên hang chứ chino ta hộp chúng ta mùi sân bye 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 ô lần này đa lên nghe ai sân đó nè tục ôn chào sân này tục ôn chào hai ăn chào đi tặng học thì tặng ăn chụp tục tặng tiếp chào đi tập về ai nhom đa thầm mình ai chẳng yên bà đào ấy ta đây là nhà mình được mời kia là khẳng khăn nó hay đa là kéo yên đại ai nè Meanwhile, a few minutes later, lại nắng dương màu đào hàng phê nít chân dương coi xem mềm phải ý cái kia vội bán rồi. Mình chăng nhâm ấy. Pancakes. Chân dương có bàn coi xem mẹ nhâm ấy nữa hàng cà phê nằng. Cho pì pu dương bàn tre ngấy nhôm cò chập đam thò thủ ngoài ôn nhôm mà chân ấy na hay dương nhâm ấy mùi kia. Cho pì nhâm ấy hái nhôm cò chân đằng tha ôn nhôm có tay nghe khác pì hàng môn nằng chân dương chạm mà mờ máu. Tọt máu có khơi sài cò để tinh nắng sạch chẳng tới nhung cái trăng bẹ ai ôn nhầm chẳng ấy nè đại bẹ sài cò trong tư nhìn bạn đặt đi chắc mới xong xa mà ngon bị tập bẹ ai đây good girl thì tầng học này lại nâng nhóm đa màu tụ tập này ấy hay để bà con đây lại mình đã vậy tới một hồi tuyết nó cứ hiệp trong lang đội chơi tầng học bên tay nhóm ban hiệp trong tập rang môi sinh nhập đẹp rá hay có cái lang thế hay nhóm sisu tầng học lại nâng vậy tới là lại trong khối nhân chân chạm tam là tầng học thì pi ngay muốn cứ anniversary bên nhóm chân ngày nâng ngày đập hẹn ngày đập bấy anniversary vậy tới anniversary đang ngày chân ngày nâng nhóm đang mặc tập rang qua chuyện này nhóm vẫn yes chân chạm mời tầng học đi hey tê để chất đâm không thời tê cái lại vật tốt chê nó khơi dây chồng lại mình tên vậy tê cứ tha ao Disney chứ nè hả cái lại vật tốt xem mẹ bộ nhóm từ nổ mà mà Disney chân nhưng tê nắng vì mình đi cái lại chứ tao bị buồn cái lại vì đã nên lỡ nắng mà bây giờ Disney được đặt bây giờ người cho mình nè ấy ya ấy ya hay đặt cái chân Disney còn ra ok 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 ok
chết quát ao nhom tơi mà đón pi cái lại bọn này thằng học nía tập bốn nhưng từ cài lon sấn hay từ mới thằng cài lon kẹo dương thời kế hai mình chỉ từ phần ngồi tam khỏi hay nhom trong phe thằng học nía đấy phải chỉ đẹp khác quá toàn đang lấy than này grab cứ dương ai tư mà đón mang pi location bàn hay từ thảo theo phe khác nhưng trong từ đẹp mình phe dương là tia hai mình dương từ tia tam khỏi tôi bây chỉ play sen kia cái đó mà chơi đôi kia có bàn này có dương từ tại đặt bàn tập bốn cho mau cái lại tục tục dương nhom máu hay dương đặt từ nào rồi dương trong từ cài lon nhưng là dương ai buộc mang pi location nhật bản khác nhưng tìm muối dương tới cài lún hay tìm pí dương tới phan mồi hay dương chụp đạn máu nhật khác chẳng tụt bay chìa plu ắt đôi khnía cái đảo tầng ngọc khnía và dương này là tới bàn này là dương chụp buộc tầng ngọc khnía hay như cái đảo gì tí nóng chụp chẹt của em mình rồi bây giờ dương chơi tới cài lún dạ ta lấy này nhóm anh đang chơi thao nhóm xua vào anh tha thử thế ơi thôi mày cho rồi món này cho là ai tay luôn mà cao quá phật pin nha sweet ăn luôn ao vậy ôi luôn ăn tay đây ăn luôn ao vậy mẹ ta ăn tinh kế cái luôn chứ không mặc gì ôi chân chê đã mau pi location nó cứ tha trăm ao bông tẻ lệ ăn luôn ao nhưng mà này đấy không ôi sai thầy anh không muốn tha ba một phật ở biên cạn đấy lực lên à mày thao bông mùi thao bông ai thà เอาแล้วเอาแล้วจังงานนี้แล้วเมียนเฮาสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์แล้วเอ้ยเฮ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 ้ยเ
Nâng ngay sẵn lạnh một lê mà, sẵn lạnh một lê. Ní bòi bông sao bông dạ chua một lê. Tại sao chua một lê mà. Đập bay sòng sao. Đập bay sòng sao, đập bay sòng sao. Khẽ mong ôn sáng khi hành tập. Bye bye. Bye ai thôi. Nên ngay tầng ạ, khi nếp bây giờ đào tì tăng tìm mùi á, dường cùng chụp dù bệnh, dặn dù bị bệnh tì ấy, ba này có mọi driver quạt trăm nhưng dù bệnh. Tại đó fun mall cứ tha dường chụp nè school churn bền tên, tại đó khi cứ tha sất tà nè school mong. Hãy tỏ máu nhóm khơi tôn ý, nhóm chẳng chí, nhóm có rốt lãng tà chí tay mà đoàn bà. Chẳng ngồi đẹp lại rồi thọt áo ý, rốt lãng tàu ai. Just like he slid into my DMs. Hey, come. But now you got the hang look, the box main leg, and the lock near the night. Hey, they brought a chunk man, hippo Q. It's only $2. You want this? Yeah. Chẳng nhìn ấy, nâng ấy, dừng tay nhau đấy, chân lôi đi tới. Em mượn một bài chơi tới coi chill lên hang nâng bài chơi bằng máu, bàn check out location mấy. Hello, my project. Nãy dương chụp đầu một cặp thì tốt cứ lên hoa đây từ mắt ra. Anh dương thơ đầm nái tại location thơ mây dù mùi nàng grab lán nàng ngọt nè. Nhưng bà rìa nàng thơ dù phía bà rõ mùi. Xong chơi nhôn. Chẳng là bê để dương chi grab ấy khai dương chi dục dương ngay chẳng tới dương trang xe bì location bà dương tàu của xa mặt thẹt vì còn nạ cái để mơ dương tạm play từ đó cả lại nghe chẳng á không function bà grab cứ ách xe mày ra tìm phô bán này tầng ọc nế bê để dương phụng chi chẳng tới hay dương khơi khổm kê bọn ọc nế đã thay xe ra detail chẳng như chút xe chẳng máu chẳng đại xa tại nhóm trong nhà ở editor bà nhóm như mặt nhà editor nhóm chút lừa chẳng máu hay dương sền máu. Chẳng editor nhóm quạt nâng tập tua bán xa môi bì bì nhóm đã thành chân hay quạt thoảng cho lê linh nâng máu quạt nâng khơi anh tha ta nhóm ta đo nà vậy chân là chân cộng lòng tế chi nâng này nà nà đo cái lại ngay cái lại này chân tự rai nhóm mà này tì chân đo mong mà này tự miên mà xe nâng lên chẳng như có bán chi grab ta đo cái lại này dương massage hay bê đèn massage nâng cứ tha vào sưu mềm tên đạt bàn thọt cho ràng đế nâng ấy hay bê đèn massage hơi chê có thể lẽ location thơm mây nhông tay dương mạch qua tha location nâng ấy kê dương khoa là thơ chưa bột grab à hơi mua chân tớ dương lăng ta đo làm hết chẳng dương xung chê đô location tam khỏi
hay à nắng nhôm xí xuống cái này hai môn đây tài khoản hai nhôm sầm đại của mọi quạt ngon tàu nắng là vậy tha nhôm trăng đô location đầy nhôm trăng tư với ma nạp chị lại nó hiện chưa ngay đô ok chăm nhôm phép tam khỏi tha nhôm tha tên nào okay. Chân là lời tặng học tiếp để dương chi grab hay sẹp tờ dương có quạt hai chân hay dương trăng đô location dương ai đô ban là cái app grab vô tour để mà đón dương bạch chăm cancel hay hai thứ mấy ấy chân là chân này p để dương trăng đô location nên khoản là bon nhôm sầm đô location đó nè bông còn ok chẳng tới hay dân cho đồ tiền tăng á dân đã tiền tăng thay mây đó bà này là ngày ok chẳng nói hai giờ này nên tăng học này là toàn ai đều phải đăng hai tên này cho đăng hai tên này à cho thế mình đăng chẳng đi tiếp dân tư à Sora Sky Bar tăng học này sang đến phải đăng món đó dân phải từ đầu chứ plan tư cái lại nắng tăng pì sáng khi là buổi chiều đang này chẳng đôi nhom phẹp nghe đó khi nâng phẹp cái nào video chẳng cứ tha dương nằng màu rosewood đầm bay surprise để bà cho buổi đằng bắt cả tại quạt đằng ấy nè ngồi một quạt là ập đằng ấy cho bạn cho được cái môi cười pin nhãn chạy nhẹ men cu mong à khởi mà trình dương có bàn mặt đá là cái sợ bài chật kế bàn trình kế nhom mình plu sra mà chạy phật sra đây mà chạy phật sra đây một đầu nhưng các bạn nên chơi ngày dương là lửa nắng cho mùi nắng sushi cho mùi nắng say kê đấy màu biển pon nhom chơi hai cái ngọc nè hồ sao bài chơi các bạn nhắm á hay dương bạn ông coi gầy pin nhẹ thế đó coi sweet à chơi hai dương các bạn coi con thế phiệp thì con phẩm pin nhiều pe để trai tài say mình đăng tê thả pon treo bạch ca ao thằng pon đặt coi con thế phiệp đăng editor nhóm pon dò bạch ca mà tam play happy living my life. Yes. One eternity later. Mình tu khỏi máu bạch ca mà đó chân nhân giờ tới surprise quạt tặng ác đi. Kiss kiss. Yeah. Mission complete. Mission complete. Bao cái sao tất cả sụp đầy tất cả sụp đầy cặp tất fail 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 vào đầu chê fail vào đầu trong bánh vô nó lửa ấy chồng mi không mà nhắn mi đai cho vơi cho đại dân mà đòn đài cho đập bây giờ khơi vô mi đai mà coi mình tới hay đi vào đại sư thầy cho đập bây tới mi ăn tới bao nhiêu là trăm vô mà đó là mi đai tay một ok ok con tại ni reaction bật bà để bà về để bàn bật cam mình té nè hello yeah thank you. Thank you it's baby press it smells nice too baby hello chân tay nè mình thao can mạo vậy đó mình trẻ plan ហើយឡើយយើងសំដែងយើងសំដែងណាយចឹងបានសម្រេចចិត្តធ្វើជាសំដែងហើយដាក់ប្លង់នឹងមុនណាសូរីដែលបោកទាំងអស់គ្នាអេចឹងហៀងយកໄວហើយឡើយយើងក៏ចាប់នៅដេតរបស់យើងដែរថ្ងៃហ្នឹងតែទីតាមផ្លូវទៅផ្ទះតែចង់ប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាឧទាហរណ៍ថាពេលដែលយើងជិះក្រេបជិះអីហើយយើងភ្លេចកវ៉ាន់ឬក៏យើងមានបញ្ហាមួយដែលយើងត្រូវការជំនួយពីខាងក្រុមហ៊ុនផ្ទាល់យើងអាចចូលមកកន្លែងខោនយើងអស់ចូលមកក្រុមមកយើងឃើញ
dương ai bay pịa cái này help má dương bay pịa lost ở dân tới kia nằm miền qua miền xem xin là biệt thay dương thời report là biệt mấy ai là biệt mình bàn tay bờ sân chỉ dương có thay ô nhôm nơi là thời ca chung nuôi bị khang không muốn tôi vào giang tây vậy mình cũng không muốn dương ai ô cho mà khổ má dương cái bị call us dương chuẩn bị call us nâng tới hay dương chuẩn bị call tới chỉ cả sạch chỉ vật can đang nghe số chưa muốn đại xa ta ở lỡ grab cứ tham miền ai đã bàn pi tỷ tăng dương lại lan ha bây dương clap đồ chất dương trăng đồ tới cái lại xe dương ai đồ location gặp bông là chi món có ban share location ai mà pa bông ôn nè đại chất nên bao dương dương cho share link năng ai từ bông ôn dương toa tại mà đón hay mục đích cứ tham pi đại dương mà đã vặn play gặp vặn nên lơ tục tục ấy chân này chân nhóm club chi grab hay play gặp vặn nên lơ tục tục nên lơ lan pi bảy đòn đá nhóm để phải bảo hết nên này mình ta ở đại bật sao ở đại bật mà đòn nè nhóm vậy mến ở đại bật mà đòn nè sao chăng yes chi grab cứ khai sản phẩm anh muốn tiếp đơn vậy chăng ngày nắng cứ đau máu trong phép thai ăn miên lan ăn miên mà tốt có ai để đợi chi grab bạn này phối trong phép thai là dân sản cái này dân trang đề là việc mới các bạn này hay nhôm chuối nhận đề bi
អរគុណអ្នកគ្នាដែលតាមដានទស្សនាវីដេអូនេះជួបយើងនៅក្នុង vlog ក្រោយទៀតបាយបាយ